Esaki ta eigenlijk di cuater edicion di Aruba Pride. Y e biaha aki nos a dicidi di haci un biaha mas na venue, cual nos aki net na location unda e evento ta bay tuma lugar. Diasabra awor, dia 29 di juni. Evento lo ta yena di entertainment, manera tur aña. Nos tin show di drag queen, nos tin gogo dancers, e biaha aki e entertainment musical lo ta den encargo di banda Tsunami. Tambe nos tambe tin diferente otro DJs, manera DJ Vibes y DJ Nico Verploeg. Entradanan ta available awor aki na Pay.away y tambe na tienda di D-Shop. Well, e tipo di fiestanan aki mi ta kere ta importante pa nos por tin un union di e comunidad. So, no tin hopi lugarnan of eventonan manera esaki. Anto, esaki ta un bon oportunidad pa e comunidad gay y allies tambe pa bin hunto y celebra diversidad y comparti un rato agradabel den un ambiente safe tambe. E biaha aki nos lo tin dos seccion, seccion VIP, cual tambe tin servicio di waiter, bottle service, snacks tambe. Y e parti di general lo ta hopi great pasobra cu e ta net dilanti di stage, tambe tin un pasarela cu ta drenta den publico, dus lo tin un bon conexion entre e publico cu e artistanan cu lo presenta e anochi aki. Si, pa mas informacion por WhatsApp of yama via WhatsApp na 743 0697. Si, claro, e invitacion aki no ta solamente pa e comunidad gay, pero pa e pueblo en general, allies, friends, famia, tur hende cu ta apoya. E ta un fiesta unda nos ta celebra diversidad. So no matter ken bo ta of cual preferencia sexual ta, bo ta more than welcome pa bin na e evento aki.